Bueno, mis amigos, aquí tenemos esta transmisión de una lavadora Whirlpool americana. Ya le hemos retirado los tornillos, como podemos ver aquí. Y vamos a mirar en qué condiciones se encuentra esta transmisión. Vamos a levantar suavemente y para que no se nos derrame el aceite. Ahí la hemos asegurado. Y observen, ¡walala!, cómo está esta transmisión. No tiene aceite, tiene barro. Tiene mucho barro. Esto porque los retenes ya están malos y se filtra todo el agua. Entonces vamos a comparar el estado del aceite, ¿sí? El estado del aceite, por ejemplo. Este es el estado del aceite bueno. Comenta, comparte, suscríbete y nos vemos en el próximo video.